Yɛli niŋdi biɛla ka ti tirisiri tooni. Ku chɛla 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 man ni kuri ŋɔ maa yin ku yɛli ŋɔ man di man di kuli yɛmi yɛn du na yi chɛ sheeni n-gbaagi o dɔni kaman paɣ o man yi pa kuli ni mali ŋmana zali man kuli yɛn malila ŋmana zali ti chɛ ma man di na bi dihili tabili amaa pumpɔŋɔ ŋuna Dabiɛm beni. Kara nimmohi n-ku bala. Man ŋuna dabiɛm gbaai ma. Ka ti danda ti chinchina ŋɔ yaaya, fi shɛli ka bɛ yaai la. Nan zo biɛ nyɛ ŋuna kai niri ko n yɛra ni yaaya yaɣa ʒiri yaaya kuna ka zuɣu n biɛni ŋubiri ya maa ka ti da yaaya ti chɛma yoya ni yɛri ka a yɛri shɛm maa yaaya bi ni ku yɛri bia maa yɛltɔɣa ka a shini maa bia maa o pa pilila yuŋ yuŋ yi n pili yo yuŋ yi wula ka yuŋ la asabu daa zuɣu bia ŋɔ ni zaŋ niŋ bin viɛlli ŋɔ wum farisi ti o ti na ni bu yoho di puuni yuŋ la ni sa ku yɛri yaɣa yaɣa maa yaɣa wai n sa bi wum Man ni kana ŋɔ maa yɛltɔɣa shɛli din tahi ma ŋɔ ka yi ku gbubi li ya ŋɔ kuli goli nyɛ ŋuma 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 ŋɔ maa n nini baŋli man mi shini o shini shini ku yɛli shɛli a nyɛ tini ni paai ti ni be shɛm ŋɔ ka niri yɛn zaŋ dunia ŋɔ yɛltɔɣa ni a vahi ti man ku yɛn ni ʒiri ka ŋɔ Ti ni yaannim daa yi chaŋmi nti buɣi baɣa ka kura ti niŋ yɛlayɛla ka bihi di, ka zuɣa niŋ yɛlayɛla bihi di li. Ka yinim bɛn nyɛ suugi ni suhi yi ti nyɛla dunia yiɣisibu. To dunia yi yɛn yiɣisi, a jura ka di naan yiɣisi. A jura ka dunia naan yiɣisi. N di zaŋ gari kpa takura di polo n-chaŋ Sinjɔni. Domin mi ka Sinjɔni ka soojanim be. Ka bɛ yɛli a ka nyɛ ninkurigu ŋɔ ka a doli bɛ yɛtɔɣa. Ba ŋɔ yaa, a ni kuli yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, Shɛrifu daa bi nya o yili n-yɛli ni datiɛ kura taabu ni di bi to. Bɛ pala, to ka o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di zuɣu lala yɛtɔɣa ka a zaŋ kani ŋɔ maa na. Man gba zaa n kul ʒimi ni lala maa di ku tooi niŋ, ashee m mini a n-gbubi li maa. A nyɛ ma ni be yiŋa m bi kpɛri so yiŋa, m bi chani nayili, m mi bi kpɛri so yɛla ni man tabila ka n chaŋ nti kpahi n chia ka kana ti dɔya. Bɛ yi chaŋ ka bɛ bɔhi ma danyuɣu danyuɣu maa, bɛ ti yɛli ni dunia yɛn yiɣisi tɔ ti ni yɛn kpalinla dunia ti niriba ata, mani ni paɣ yino ka ti niriba ayi maa laɣim ni paɣ. Nyin Dagbani alali n-nyɛ paɣ zaŋ o kpe duu nti ku zaŋ a yoli ni a bo o, ka zaŋ a nubila zaŋ tim o tooni. To shee nyɛ nya. Ti ni ni ʒe ŋɔ dunia yɛn yiɣisi gba di kuli ni chɛ ti mi ka ti kpalim dunia sikilɛti koba. Kobili mi di yiŋɔ di bi diri naari gballi polo. Di chɛ ka dabiɛm mala. Bɛ lahi yiɣisi ka chɛ kofi eh kofi baa maa daam maa. N kuli lahi yɛli shɛli. Ayo da nyuri gba n-ti baŋ yɛla shɛm ŋɔ. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, da nyuri bɛn ti baŋ ŋɔ maa yɛn pumpɔŋ a nini neem maa ni n-yahi, di ku tooi yahi a shee mini a kul gbibila gbibiri yindi. To mi a yɛn yɛli ŋɔ ka niriba baŋ a, bɛ ti yɛn yaa a ni mini a zaa n-nyuri li. Bɛ pala nyini bɛn kul nyuri a bini. Nyin dee yi yiɣisi na ka di nyɛla a yɛn turila danyuriba, a yɛbiri o hal ka a turi maa domi Dagbani a lɛbi kam. Alaawaa ko ba daa ku niŋ yiŋɔ namda diba yin do A ŋɔ yaa man bi tumi, man lee yɛlimi. Bɛ ti ya dunia yiɣibu ta tiri m-bi zɔrili, ŋɔ ni bi tum taali. Yiŋɔ yaa yi ban chani niŋdi zina, ban chani niŋdi zina, ban ka bɛ yi yɛn tum yɛltɔɣa ka dabiɛm mali ba, yiŋɔ m-bi niŋdi zina, m bi zura, sakawa m bi ŋmɛra, intanɛti m bi kpɛra. Man mi bi ka n yun daam. Di zuɣu hali dunia yi ti yɛn yiɣisi gba, tinim ŋɔ Naawuni ni mali ti saawara pɔi ka ti daŋ kpibu. Domin ŋun bi zo dabiɛm, amaa yiŋɔ shɛba kuli beni m-pom ma sabata zuɣu. O yi nya nir polo gabi kɔhigu o bi zaɣisi. O yi nya dee so paɣ golibu o bi chɛ. Tɔ yim dee yi beni ka gɔndi so paɣa, di ʒiɛhi di chani ma reverse back. Go forward. We are moving forward. We are moving forward. Anya, we are moving forward. You are don't go forward. You are don't go forward. You are don't go forward. Ka ŋɔya ti lee chani ejura ŋɔ maa. Dunia maa yi lee yɛn yiɣisi ka yiɣisi paai, di yi yiɣisi ya ŋɔ naai ka yiɣisi paani ejura maa, yi ka ti lan yɛn kpaai. Baba ti kuma. Baba ti kuma. Ka di paana baba ti kuma ka ti kuliya. Ka ti ti ŋɔ bɔhisi. Garima, a bɔhisi bɔhisi pam. Nyama, a yi ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, eh, n kamina yaa ni a ti kpuɣi a nɛma n-yi duu ŋɔ ni ka chani duu ti ma. Bɔnda ka yi duu ŋɔ yɔri ka di naagi. N gba lahi tɛhi ni o ni chaŋ o yuui lala. Di zuɣu n kana ti taari shɛm maa. N dami n suhu pam, n suhurimi pam, n suhurimi. Daba la ka yi yɔri, bɔnda ka yi yɔri naagi duu ŋɔ ni. Bɔnda ka yɛli ni yi ti ma liɣiri. A yi yi ti ma liɣiri maa, n zuɣu man daa yi chaŋ n ti man labina duu ŋɔ ni. Eh? A yi ka a kahi n nɛma yi bee ka a zaŋ liɣiri ti ma. A wumya? A nya lala a ʒiya maa, m bi diɛmd o. N diɛmda gba gar o. A ku nya m bia ŋɔ, n diɛmda gar o. Bɛ ku nyɛla bɛ lala aʒianim maa bɛ niriba anu. N yi ku yi soli na ka bɛ kana ti kpuɣi n nɛma, n suhu maarimi bee ti dii labisi liɣiri maa na din yaafi. Di zuɣu m bi diɛmdi o, Bateeu lala aʒia maa, ŋuni n-nyɛ bɛ kpaliŋkpaa. Naanzu Zina, a gba mi ni yɛtɔɣ shɛli a ni kana ti yɛli ma ŋɔ maa, di ku tooi sabi. Dinzuɣu n ku tooi deei li. Bia bo n-lee nyɛ nyini? Yim kɔŋko ka a ti kana ti yɛli ma ni a malila puli. Ai, a ni zaŋ bo dilan shee, nyin bom dilan shee o. A taba ni ku be sambani ni ŋ-ŋɔ, bɛ mila bɛ ni taɣiri bɛ maŋ shɛm. Di ti ku be ka yim ka a niŋ bini ka kana ti yɛli ni kaman dee ni a zaŋ din ku naai chaŋ ka chɛ ma. I like it. I like it. I like it. I like it. Pure water nima. Huh? I mi nyɛli nyu pure water. Huh? Wa kana bio. Akana. To po moto kia. Moto kia. Sama paya. To ma shafi. Shafi ba. To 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 ma shafi wa. Yaya. Tawla ni wa. Arabiya ni tuma ba ko eh gole. To da wala mbala ma. Gole ma pam ka ba ko to pa. Faama bahi Naawuni zuɣu. Dama m bi lan mi ni yɛn kpa shɛli. N ŋɔ yaa lahi ʒi mali ka yɛtɔɣ shɛli. Eh, Zina, mali n daa ku niŋ maa, a daa kuli yihi a balisi ŋɔ mini a nintu ŋɔ kɔhi. Di daa naan yo duu maa yoli. Eh, dama nyin ku piri ba ŋɔ mini nintu ŋɔ ka di ka duu yoli ŋun lan nyaŋ. O ni kana maa ka di nyɛ o ni na malila biɛhigu shee. To n naan so ŋɔ laɣifu ka o yi n baŋ o yɛn gbaai shɛm. Zakiyu, n ni ku yɛn yɛl a shɛm, bahi n suɣilo. A wumya? A baŋ a ni maligi o. Nyin paɣa mi a yɛn paɣi paɣibu ka ku bo ka ku yiɣisi kurim paɣi paɣibu maa ka boya kuɣusi na ti ban ʒiya paɣiri paɣibu. To di niŋ la ka nima maa bi yi. A mi o kpaŋ a maŋ ka a deei a paɣili viɛnyɛla. Ka ŋɔ yaa ti lee chani ejura ŋɔ maa dunia maa yi lee yɛn yiɣisi ka yiɣisi paai di yi yiɣisi ya ŋɔ naai ka yiɣisi paani ejura maa ya ka ti lahi yɛn kpa Baba ti kuma. Baba ti kuma ka di paana baba ti kuma ka ti kuliya Ka ti ti ŋɔ bɔhisi garima a bɔhi bɔhisi pam. Ee ti ka n bɔhi di so ka o ti paai ti na nimaani. N di garima ti kuli tom na tooni. Ka m bihi ŋɔ Yɛliba garima ai wula garima bihi wula. Ŋɔ bi labina. Garima. Lala dunia maa yɛn diri ba. Ni bɔh o garima. Lala dunia maa yɛn dira bihi ŋɔ. Lala dunia maa yɛn dira bihi ŋɔ. Ko shɛli tɛ garika ti tɛ wula. Lala dunia yɛn dira bihi ŋɔ. Oi. Dangana. Naam. Bo ka n bɛ ya kama. Na karimi. N kari bo bo duma da ka n tɔgɔ. A ku shɛ a ma a jil a jil ka dunu isi pa na kpɛ ŋɔ. Yɛli nyama. Nyima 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 nyama. Nyima nyima nyama. Wai mamma be abin yawa yau. Bo ka ni dan la yan yo pul maa ni. To ma dunu maa shɛ yaɣari. Di shɛ yaɣari na amma. Ti chema. Na dan ka ti chema. Ti chema. Ai. A yi ma dunu ye tɔɣi. Gana chɛ ka Ghana. Ni yi ŋɔ ka di yɛn daŋ yiɣisibu. Ti chema chɛ ka Ghana ka ti chaŋ. Ma ni kula pii bin yaɣa Ti shɛŋa chema ŋɔ. tin kpala Ankara polo. Ni pii bin n pa ya ka dunia yaɣari yɛn yiɣisi ŋɔ ya ni di yiɣisi yaɣa tiŋ kan ka di yɛ di yiɣisira. Ya. Di yiɣisi yaɣa Yaɣari n di. chɛm ka ti chaŋ apisi ka. Ka di paati na ni maa ni fa wula ka ti yɛn niŋ. Chɛma chɛma maa n shiri a bɛ nyini chɛma chɛma ama. Kama ka ti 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 cham ti shee parampu su. Paɣa n ku shee parampu su a yɛ paɣa yɛn bala n ku shee nimaani. Ka din yɛn yɛ paɣa yɛ di bi so. Chɛma chɛma a chilim ma ka dunu yiɣisi paɣa ma kpɛŋ ŋɔ mina n bala. Tin dan yɛtɔɣa maa bi diɛm li. Yɛtɔɣa bɔ maa. Nyama salamatu ka hanna ka ti Oi nyama diya n tiba daŋ baajira ŋɔ ka gbaai maa ka ti mali binyahari zaŋ zali ʒi gbaama ai yo dan dan la in nima maa din san ka gari ka n ʒila ka ka ti lee ani n jeli gba dan kahi n jeli n jeli ana ya n tɔni n yɛn yɔn kan gbasa de n tɔ tu hɛn a di bɔ ka ne Nyama kpam duri a jina ti kpalim bala ti ku tooi chɛli ka a ti yɛn a ŋmɛ doo din ka yɛn san nya kpuɣi da kolisa kpuɣili maa na ka shɛli ka ti chaŋ ha ka kɔŋɔriba ti zani. N jɛla yi naaya to ti chɛmiya bee wula din san ka ti lahi kuli yaha ʒimi ka ti bi kpuɣi ŋmani ŋɔ a yuwa ŋɔ maa di shɛbisina ma din niŋ a yuwa n zaya la ton abali ihi ka ti kpaligi ŋɔ n bɛ yi kpaŋkpaŋ ŋɔ din yɛla ni kpuɣi ŋɔ a yuwa ŋɔ maa di chaŋ ma to zaŋ shɛm zaŋ haka ti chaŋ ha nya kamantoosi to Sejiya ni yɛli bini ŋɔ asibaasi ŋɔ ka ti nira lɛbigi ka nyina ku be n be du. ka naanzu bia ŋɔ naanzu bia ŋɔ ni doli Baani chɛli ka chaŋ. Maa zuɣu n dɛni ŋubiri yɛma. Yɛlli kam bi muɣisi ma ka n kpaligi o. Garima, Ka gari garima. tooni bee wula bee ti na yɛn chɛ ihi a chɛni a garitila tooni ka ti dɔla. Cheche ŋɔ gba. Ti dundɔŋ ŋɔ ka ŋun ka ti zaŋ ti o di yaanim ni gulli ti ti. Ami. A chɛba n wo ka ti yɛn doya. Sachi, a taba ŋɔ. A ni ŋɔ biɛli yɛltɔɣa m-bɔŋɔ maa ka a teera. Taba. Taba naanzu bihi lan kuli bi Jama. Ee. Wula a ni nyin to taba ŋɔ zali ti yaa. Wula ni ŋɔ n-to. Nasara. Ni wula. Nyini a gom ye mɔɣu mɔɣu la. Kai kai. A ti pali soli ni. A nyɛla a nyɛ nyɛma. Ne ku yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Nyini a be mɔɣu mɔɣu pam. A yi diɛmla soli maa zuɣu tankpa gbuligu ni ti kpɛ a nini. Kai bo yɛltɔɣa Nyɛma ni ku bala. ni kuli yɛli shɛŋa tafiri yiŋa la kabi chaŋ nimaani. O pun wuɣi tib ka n kabi gari sango yiŋa ka o wuɣi tib bɛ zaa be wula yiŋa ka o pali mam. Nyɛma bɛ zaa bi be soli zuɣu chana. Tankpa gbuligu maa zuɣu a yi nyɛ soli maa zuɣu di ka viili di ŋmanila soli maa kuli muɣimi ta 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 Ka so ta ka ta ku yira. bɛ zɔrimi ka nya ayi ka pa ni mɔta n yɛra Nasara. ka yɛ bi yɛra ka ka yɛ bi yɛra ka yɛ zɔmiya ka yɛ kiti de shankuri nam saakila na jije. Nasara yɛ ti kpuɣila duɣu ŋɔ taɣali taɣali taba kpuɣila duɣu ŋɔ taɣali taba tahila dina niŋ taɣali taba. Sakiya. Chɛlila a tariga chɛlila a tariga ŋɔ maa saɣaya chɛlila la ka ti chɛba kpuɣima. Kpana. A kpuɣima ii kpuɣila. Ti chɛmiya. Bɔ ka a kpuɣi chɛli maa. Ŋɔ. Bɔ a yɛn niŋli. Yaba tin chɛli ŋɔ maa ti ti lu so shɛli zuɣu ka soli maa ka salo maa muɣi ka ti chim ti chim muɣu eh namsaaku ŋɔ maa ka mali pili yiri soli maa ka di ŋɔ ŋɔ. Yɛma chɛm ha chɛm ka ti chɛm. Ka gbaŋ ŋɔ maa dara. O na ya to ka di kɔŋ chim yumiya soli ti chɛmiya ti zaŋ namsaaku ŋɔ mali. Ka ti piri yiri soli maa ŋɔ baligu gbaŋgu din yɛli maa ka yiri niŋdi guli pili yiri namsaaku. Chɛmiya chɛmiya kiri tibisa ti gba kuli chaŋ yaɣa shɛli. Wai ti ku gba ku shiri pɔi. Ku so ka yɔŋ saha ti kom. Ka bo mɔɣu ka ba mali. A'a. Kai ki ba kenan. Ya ba mi sa kidan ka ta kulma. Kidan wula. Kidan ka ta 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 zaw kule. Oi, ta tirme ne kenan ma. Anjura ka ti kuni maa. Anjura? Di ŋuna ti chɛla ka diŋ maa chɛli ka doli ba ka ti chaŋ. Dabi. Ayi ti yɛn chɛ baba ti kuma di ti yɛn yiɣisi baba di ti yɛn yiɣisi Anjura ka ti gari baba ti kuma. Ka ti ni doli la. Ti doli ya ti aa. Ti doli. Wai yama di chɛ ka ti sabi. Di chɛ ka ti sabi. N doli ba nima. To chɛla ti pa baba ti kuma maa ti gari ŋmani pɔŋ. Di gari yiri chɛla yiri chɛla yiri chɛla yi kidiŋ. Kidiŋ ki chɛna bee ka laa ka di zaligi yɛn doli ti. Dobi yiŋɔ yi ku dam kidiŋ maa yɛn paya. Ti yɛn chaŋ kidiŋ maa ti doli ba ti pa maa ti gari Baba ti kuma maa. ŋmani pɔŋ ka ti yɛn gari ti chaŋ ba. Kidiŋ ŋɔ chɛ ka yi chandi bi chɛ bi chandi. Ka ti doli. Di doli di chɛ ka ti ku tabi kpee ku chɛmiya. Hali ban chɛnimi ka ʒiri bia, a ni yɛli ni ti chɛ bihi maa labi maa ti lan dɔɣi maa, a nya ma, bɛ chɛnimi ka ʒiri bia. Chɛ ma, ma A ni ti niriba bɔri ata bia ni a m-bala. tim ŋun ka a yɛn tim. A yi yi galisiya A pam. baŋ ni chɛ dama chɛbu bi kpi ŋɔ n doli ba nima. Bɛ yɛn ni yi sani maa yɛn daŋ yiɣisibu. Chɛ chɛ ka kidiŋ yiŋɔ ku dam kidiŋ paya. No. Yi bɛn chaŋ chaɣ doli ba ka ti chɛ ma. Yi bɛn doli ti, yi bɛn doli ti, yi bɛn doli ti. To chɛmiya ma ti gba chana ti chɛ. Ti chɛ ma. Bin kpima ŋɔ. N din dam ŋɔ ki doli ti. A bi nya bi yiri kɔri ni nyɛ nyuli shɛm. Ka so a nyɛla bɛ lahi de to zaɣ yii maa ŋun naan saɣi bɛ paɣa ŋɔ yuuni ka de bana dɔɣi ba o tuma ni Munafiki zaŋ ala. Bɛ yɛn ni di ku yɛn yiɣisi yiŋ yiŋ yi nayili yi kuli naai yiŋ paya. Ai, pa pa ti sango. Ah. Ka ka ki kuna. Yaa nyɛ Gula ka ngwala. Ama flan ŋɔ ya bu chori dabiam. Man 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 de kun la Burkina ma. Ga kur Burkina ka nyɛ ta kur mi be ŋun la chɛb suro kpee. Mi mi yɛn ni Burkina bolo ka di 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 bi nyɛ yiɣisi ka na maa. Ka yi kpari Burkina ma di bɔ garika zia ka chu. Duniya maa yiɣisila Burkina ka na. Alhaji Sango zani ma. N zani wula. An ken ma kama ya kama ya kuli. Tini Kuli maa ya so ka za kuli la o ya. A ya ya de waɣa duɣu to kuli ma. Din biɛri garika zia ka chu. Alhaji Sango. Ka ma ma yɛlɛ mina da alkawli galisiya pam. Bo bo alkawli. A na fu sɛbɛn mina ba ba kan zaŋ ba di Nyama wala ti halli. chɛ maa. Nafu daa bi yɛ na zaŋ yiɣi ma chɛ ma. N daa bi yɛ na zaŋ ba chɛ. N pa Sango a ku to yina ma n ŋɔ n ŋɔ ma. O ni gbaliŋ maa zaŋ o zaŋ tahi na zaŋ ma ba Garika zia ka chu. A chɛ maa. Flan ŋɔ. Chɛ ka ti ni chaŋ. Man gba di doli ya. Wa n doli ba maa. N doli ba maa. Yiri. N ku doli ka niŋ wula. Laba. N ba Sango o yɛn doli ti a ni labi n doli o. Laba laba. Shɛju laba. Bin zu mɔɣili ŋɔ la di miigu ŋɔ ka a doli ba garika zia ka chu. Di doli ti. Garima. Ai na kun zuɣu ma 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 N ba Sango n ba Sango o doli ti o doli ti ka na. Yiri. Fulani di doli ti. A bo ni kuro mi sɔŋ ti yo. Bin fali ŋɔ a di na kpi. A bo na kpi maa to nyin doli ti. Wula ka a yɛn doli ti. Ti shɛba ka chu. N ba Garima. Sango o yɛn doli ti a ni labi. Garima. Duniya yɛn yiɣisi ŋɔ maa duniya yɛn yiɣisi ŋɔ maa a mi ya di yɛn yiɣisi shɛli polo ka bi nyiri zilim ŋɔ la a mi ya na labi ka ti la jɛ ti sɔɣi ti yɛn ka a naan doli n doli ba maa. Ayo ni ŋun maa ŋɔ bia ku piiga. Wayɛ karikari baakwa ni kuli ka yiŋa ʒiya ʒiya n la alasambila ni kuli ka yiŋa ban damda ni kuli ka yiŋa ni kuli ka yiŋa yiŋ yɛla n kana ŋɔ man pala yin yaa yɛri yiriŋ yiriŋ man pala yin yaa yɛri yiriŋ yiriŋ man yiri nyɛla yin yaa yɛri yiriŋ yiriŋ man naan kula tamali gumbila yili nyaanzum ku pa paɣali daŋmaa yili ti bela nimaani man naan yɛli yiriŋ man yɛmla nyɛla vutiŋ lan yaa bani kpante kurugu lan yaa bani tibiri waayo ka azali daŋ azali yi beni ka tim nyuri bari azali naa yaa tim dim lan daŋ nyama yi yiŋnima yi yɛn yi ku ti ti yilima Naawuni daa daŋla ti yaannim ni boli n yɛn vutiŋ lan yaa bani yuli ŋɔ maa to a gba mi yi bɔŋ nyin boli maa yi o yuli Washishi washi kaman pakurugu o ŋubila sɔɣu ka zaŋ lo Dagbamba. Let me I tell you one thing about my history. I am someone who is born at the village and now categorize myself immediately inside the town. And when you are in town, you must enjoy like how I am enjoying. I am enjoying myself. I am enjoying myself properly. Hey. Dunia yɛn yiɣisi yo. Yɛbu na puri a kom ŋɔ. N yɛbu yirigu mini o kpahiriga kom ŋɔ. N yɛbu duɣu mini o zuli ni o laɣa kpahira kom ŋɔ. N paɣa nina kom ŋɔ. A deei kom ŋɔ n yi zaŋ ti n ba bi neena. Ni pumpɔŋɔ ni man kpalim kpaa n kpalim dunia. Sokam yiya. Domi yinim baŋsima ni duni yiɣisibu paaya, ka n yɛli tiŋgbani ni bɔba ni yaɣa, ka bɛ nyɛ ban yi dunia. Pumpɔŋɔ dunia kpalinla n ko dini. Man kpalim kpaa n daa yɛliya, Yɛma ni beni ŋɔ, man pala ŋun yɛn kpi shee dunia yiɣisibu dali, dunia yi ti yɛn yiɣisi ka m bɔra ka n kuli beni. Di beni ŋɔ ka m beni ŋɔ maa. Di zuɣu ka n yɛn mali n je buna nti tabili n tima ni yi ku ʒi n nyaaŋa ka guri la, ka n deei dunia kpalim gamna, ka yɛli vuhi n-yɛli n yubu, ka ni ku yɛli n yubu hal ka dunia ti yiɣisira, ka n na ku yɛri n yubu ka n ku yɛn kpalim dunia ŋɔ. Di suhupiɛlli kom ka n tiri o maa. Dagbaŋ mi yɛli ni maligu ŋun zani yim naa kuli lihi o yim ka baŋ kɔbu shɛli din nyɛ o. Man kpalim kpa m pali nir ni di yɛn lihi ma yim ka baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma shee a lihi ma yuui. N yab so pihi a kom ŋɔ din tam laa yɛla maa. N yab guloli ku kɔŋ teera kurili zuɣu ni. Bɛ na kpaai napɔŋ bɔbu yi kom ŋɔ. Yili n-chani ka so yi neeri kaman kpalikpaa doli. Pɔŋ ŋuna ni mali mali ŋɔ chaŋ m-bo n nuhi na ti deei n-ti ti ba. N kpe n-yihi n nuhi na ti ti ba. Man gbaya zaha mimi. Dunia ŋɔ Naawuni ni ti ti di nasara. Mani ʒiya ŋɔ ko nyuhi n kpalim mali ma kaman kpɛm Ka baanjiri din ka saama ti chaŋ. Man di je yɛtɔɣa pam gba bia ŋɔ maa yaa. N ti o bi Tiŋ naa. Ka yaɣa yi mi yina ti gba ti di. Yaɣa yi yina. N ti bɔhi shɛm ŋɔ. Tiŋ naa. To ka tindani ni yɛli ŋɔ maa ŋun mi mi o mi mini ban tɔɣisira. Eh? Yi niŋ fa waɣili ʒiya ka di ti din ti doli To a nyɛ bi o. Ti di ʒiya ayo duno na ku yiɣisi marigi ti. O di naan marigi ti ŋuna. Ka nyin lahi yɛli ni ti ʒini gba. Ti gba malila ti sola. Suuma suuma suuma. Oi kaasa. Oi ka n pili zipiligu hali ka n zuɣu ti viɛgi. Ka daa yi bɛ man yaa fara kuri yoli Dagbamba ya ni fara kuri yoli filigi bɛ n ti ku lahi tooi niŋ. Wai! Chɛchi pɔto yuwa baɣisi naanzua kom bia. A ni kana ti be tiŋ shɛli ŋɔ ni a ti hali a yɛm m-bala yɔɣu. Ka a ni su tiŋ shɛli maa m-bala. Naa yaa, m biɛli. Yɛla a nya kaman Fomiya! garigi. Di bemi ka kpaŋkpaŋ tuui ŋmɛri la. Ya. Gba wumiya. Aw. Ti chemiya. Di yiɣisimi kanna maa. Ŋɔ tɔbu m-bala. Salamu alaikum. A yiɣisi maa naa. Alaikum mata. Chaŋ ti na deei. Alaikum salam. Nyɛma zama m ba. Yin dee ʒirimiya. Ŋɔ ya ka bia maa baai. Mo o kpe yɔɣu maa ni maa mo na. Ʒirimiya. Ʒiniya, ʒiniya. Ai, ti ni ku niŋ ya shɛli yina ŋɔ, ti ni bi lan labiri ya. Yi saɣim mi n suhu pam, ka saha ka yi saɣim mi n suhu. Ba afa wula ka ti ku saɣim a suhi? Tindani yɛtɔɣa diɛmdi mi. Tindani yɛtɔɣa diɛmdi mi. Ŋun sa ni buɣ noo ŋɔ kumya. Buɣ noo ŋɔ maa ni kum maa, ni dunia maa di yɛn yiɣimi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tindani mi yɛtɔɣa di bi diɛmda. O ni daa, tindani ni daa ku yɛli ni ni paai gbana ŋɔ ʒini n-shiri paai mi ti ʒi, n-shiri paai li mi. Nir ŋun yɛl a yɛlli ka di yi tum tuma, mo ti lan ka a ni yɛtɔɣ shɛŋa a bi niŋ li fa waɣili. Oi! Ka tiŋkani ka yi yina? Dama yi ni kana ti ʒi shɛli ŋɔ maa, di wuhiya ni yi na kpɛrimi maa, yi na bi paagi. Ti ni ku yirimi, o ya ni ti ya maa ka dunia maa yɛn daŋ yi. A nya bɛ nya ka tɔɣisi kura zaa, vuhirigu lan kani. Dali maa ni ti ni yiɣi, ti ni yiɣi pumpɔŋɔ ka tiŋ naa ŋun na ni bi bahi naanzuu ka ti deei. Ti piɛbu ka chaŋ ti ni yaɣi binshɛɣu m-bi lu so noli ni. Howa! Ka kɔnyuri yɛn ku ti shɛba. Naawuni zuɣu ʒiri ka bɛ ŋmanya shɛm ŋɔ. Ʒiri m-bala. Di niri n-kani ninsal, di niri n-na kani, eh? Vuhirigu n-kani m-be tiŋgbani ni ni zuɣusaa ni wulimpuhili ni wulinluhili. N yɛn tooi baŋ dunia yiɣisibu dali. Ka ni tindan ŋuna. Nyama, ŋun yɛlila, o daa yɛli m bia ni o yɛn kola solabisi kpalan pishi ni hal kuriga daa bɛ yɛn pa di zuɣu. Di mi laa ka daa shiri koli n ku kpuɣili kpalan pishi ka bɛ daa suli sa hal kuriga daa bi pa di zuɣu. Oi, chɛla, tindan ŋun yi ku yɛli binshɛɣu zaa n nyaɣisi. To chɛ ka n yɛl a binshɛɣu. A ni Naawuni o suɣa ti yɛla pam. Vuhirigu n-kani ni tooi baŋ dabisi shɛli dunia ni di vuhirigu n-na kani. N yɛn yɛlila m ba tiŋ naa, ka a gba zaa ni yiɣisi bahi ka yi zɔri ŋɔ maa, yi ni zɔri ni yi chaŋ luɣ shɛli polo maa, bɛ yɛn ni dunia yi yiɣisi maa, bɛ ni boli dunia maa, yi ya maa kɔŋko n-nyɛ dunia maa. Ah, ti mi ya tindani n-yɛla. To di zuɣu, eh, Dagbaŋ mi yɛliya ni so ŋɔ a bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Bɛ ni yɛli binshɛŋa ŋɔ maa zaa ha, man bɔri ni yi vaala di zaa labi. Ni o ni wuhi dabisi shɛŋa maa bee o ni ti nya dabisi shɛŋa maa, ka yi labi bee ka m mini ya zaa chaŋ ka yi ti ʒini lala dabisi maa yi kana. Di bi niŋ. Nimaani ti yɛn baŋ ni Naawuni nyɛ kadara naa. Abine tini yɔŋ ŋuna abine so piɛlli diɛma ka bi diɛmdi maa so paɣa kani so ku tooi baŋ dunia yiɣisibu dali so niŋdi amiliya ka ban wari wahi maa warila bi wahi maa. Ti chɛmiya man ba afa gba yɛn beni m-be o. Man mini ya zaa yɛn chaŋ. Dagbaŋ mi yɛliya ni kpaɣa yɛ kuli viɛli ni o lan viɛŋ viɛŋ n ti kirigili o mini o zaa gballi ni ti chɛma m-paai afa. Nyama niŋ ya suhukpeeni, chɛliya paɣatali ti chɛma. Nyama Naawuni nya binshɛɣukam, zaŋ yi suhu ti Naawuni. To yi dabba ŋɔ maa yi ni chɛrila yi paɣa ti paɣaba ŋɔ maa yɔŋɔ ka chaŋ ha di ti nyɛ binshɛɣu kam. Naŋgban tɔɣu ni zabiti ŋɔ maa banim yɛn niŋ. Naŋgban tɔɣu ni zabiti maa banim yɛn niŋ ka fiɛfiɛ ka ti. Di ŋuniya bi dabba maa bi zaŋ ti mi paai ti nan zani mɔɣu kpaŋ. M ba afa ti mi yi chaŋ ka ti nyɛ yɛlimaŋli. To ti lihira. Di zuɣu ti kpɛmiya ka bɛ ti tin ya kom ka yi nyu. Ʒimiya, ayi. Di saha ka ka ti naan kpuɣi na puuni. Ŋɔ ba afa, o chɛ ka ti di ti labi yiŋa. Yi pu yi kom. Ayi ti ku tooi nyu. Kom nyuri mali ti ŋuna, ti nyuma. Chɛma, chɛm. Mauna mani ni ku nyɛ koko gba n-nyuri so. A bi nyu daligi. Chɛmiya ka ti chɛm. Mani. Chɛmiya, chɛmiya. Chɛmiya m ba afa Ka gari. bia maa gba ni lan birigi mɔɣu maa, o baani. O pali mi mɔɣu maa ni. Ya dudupa dola ya pana ye dola ya kana ni dola ya kana ni dola ya kana dukuru dola ya labi yiŋna ya dola ya kuna ni dola ya kuna buɣulan ŋma ʒiri ka yɛn yɛli ka yɛn bi ʒiri ka ŋma ma Danyuruba sofa nyuruba danyuruba sofa nyuruba danyuruba sofa nyuruba Oye ye danyuruba sofa nyuruba sofa nyuruba danyuruba sofa nyuruba Anya yoya nyinde biɛni ka a noli ŋɔ bi nyuri dam shee je nya dama a yaani daa nyula dam a yɛbro mi yɛbro mi yɛbro o daa nyula dam. N yab maa mi, a dam bɔŋɔ, dama yi ni daa pun nyu dam ka zali ma. Siŋa chili, a dam bɔŋɔ, yi ni daa nyu dam ka zali ma. Saɣinaŋ zibilim, a dam bɔŋɔ, yi ni daa nyu dam ka zali ma. Savelugu mahi mi, a dam bɔŋɔ, Tolnaa bila ʒiɛɣu, a dam bɔŋɔ, yi ni daa nyu dam ka zali ma. Ka buɣila ti yiɣisi na ni o kpe a dam nyubu nini. Dagbaŋ ni yɛn pili n-zali dam ka bɛ zaŋ zali Dagbaŋ. Dagbaŋ ni yɛn zali dam ka tinim ban nyɛ nachimba ŋɔ ka ti zaɣisi nyubu din chɛ ka biɛɣu ne ka ti zabira. Nir ni nyu dam a ku lan ʒiya ni a bɔhi zabili yɛla a dam ŋɔ ka n gba naan nyu. Jɛbi kai yɛlimaŋli n dila bi bɔhim daa ŋɔ bihibu di bi viɛla o ni beni n-zaya n kuli chaŋ chaŋ ka ka n kpahi ka n nini neei ka n yina yɛra Ah daa maa mi kumiya n yi daa bi bɔhim daa ŋɔ kɔɣu ka sokam zo kichima yiŋa ŋɔ n naan ku mi ni yɛn nyɛ dam shɛli. Kai! Mani! Mani! N yi bi chaŋ ti liri buɣulana n-chɛ ka buɣulana baŋ ni ʒiri ku ŋɔ maa m bi niŋ binshɛɣu. N yi bi chaŋ ti liri buɣulana m ma Samata ŋun gbaai ma. N yi bi chaŋ ti liri buɣulana m ma Shɛnab ŋun gbaai ma. N yi bi chaŋ ti liri buɣulana m ma Nina ŋun gbaai ma. N yi bi chaŋ ti liri buɣulana m ma Ashɛtu ŋun gbaai ma. N yi bi chaŋ ti liri buɣulana m ma Napam mom ŋun gbaai ma. Mani! Ma bi ʒinila buɣulana ka m mina bɛ ya ŋɔ, dama ni yɛligi ni maa a bi niŋ binshɛɣu. A mi bi yina ti yɛli ʒiri ka ŋma. To yɛn chaŋmi ka buɣulan baŋ a, ka buɣulan baŋ ni ti da nyuriba ti pala ban ŋmari shɛli. N yi zaŋ dam ŋɔ kpɛhi ka yina, pa so yɛn yɛli buɣulan. Ni da nyuriba, da nyuriba zuɣu ka Naawuni nam dunia, di di kpa da nyuriba, so n-naan ku be. So n-naan ku be di di pa danyuriba so ni danyuriba zuɣu ka Naawuni nam dunia di di pa danyuriba so naan ku lan be kitiya ni dunia yiɣisi dunia yiɣisi ka ninsal ni nyɛ paɣa ʒiɛya dunia yiɣisi ka a nyɛ dam yɛn gbubi ʒiya isma ʒɛri ka aba ʒɛri ka kuli Mali koi ŋman buɣu ŋɔ yɛn ŋmaa koi kom la yɛn zaŋ kpɛhi ka timi ko zaŋ kpɛhi ko kpɛhi la ma buɣu la a bɔŋ na nyɛla pa daa lali min ka kankara vaala yira wahi ka baŋ nin buɣu la mali Buɣila ni yɛli maa bi kana ti tim sandaani niŋ to ti mi dari nyubu zuɣu ka Naawuni niŋ dunia. Mani ni chaŋ ti chɛ ka buɣila m-baŋ ni n kpe ka yiŋɔ. N kpe yili beni bɛ naan ku zo ka chɛ m mini nyin buɣila ni chɛ ka a baŋ ni n ka. Buɣila ŋun nya ka ni dunia yiɣisi. Buɣila ŋun ku nya ka ni dunia to tuma zimba. Buɣila zuŋɔ zimba yee dunia bi yiɣisi. Zuŋɔ zimba dunia bi yiɣisi. To buɣila a yɛli ni zuŋɔ zimba ka dunia yɛn yiɣisi. Ya dunia bi yiɣisi yee dunia bi yiɣisi. Zuŋɔ zimba dunia bi yiɣisi. Ni zuŋɔ zimba dunia bi yiɣisi. Zuŋɔ zimba nyin ŋun dunia ti naa nyɛla nyin ŋun kpi. Dabi tilan ka dunia to dunia yiɣisim maa. Buɣila Dabi tilan ka dunia dunia yiɣisim maa. A di lihi ŋ-ŋɔ ka baɣa buɣibu ka dunia, dunia yiɣisim maa. Dami ka dunia, dunia yiɣisim maa. Paɣa ʒɛhi ti lan ka dunia, dunia yiɣisim. Kai, kan tooni, kan tooni, kai, gbubi ʒiya, gbuba, gbuba, kai, kai, gbubi ʒiya. Buɣilan ŋma ʒiri, buɣilan ŋma ʒiri. Ni alizuma daa ka dunia yiɣisi. Alizuma maa paaya buɣilana. Alizuma paaya buɣilana. Dunia bi yiɣisi. Ka a yɛli ni dunia yɛn yiɣisi, nyin buɣilana ŋuni n-nyɛ a? Zuŋɔ alizumba, Naawuni daa yɛn nam dunia maa, o daa malila buɣilan saawara, ka o daa mali baɣa saawara, ka o daa mali afa saawara, ka a niŋ wula baŋ ni dunia yɛn yiɣi, ka ti danyuriba baŋ baŋ ni dama dunia saa danyuri ni tooi yɛli yɛlimaŋ shɛli, ninsal n-ka din tooi yɛli li. Danyuri ni tooi yɛli yɛlimaŋ shɛli, vuhigu kani yɛli o ku lahi nya nyɛvili. Ni zuŋɔ zumba yee, dunia yɛn yiɣisi ka a ni dunia ni yiɣisi, dunia ku yiɣisi. Ŋun ti kpi o dunia n-yiɣisi maa. Yaa zuŋɔ zumba dunia bi yiɣisi yee. Zuŋɔ zumba yee, dunia bi yiɣisi. Zuŋɔ zumba. zimba ka dunia yiɣisi. Ti ni danyuriba ti kani to dunia yiɣisiya. Ti danyuriba ti kani ye dunia ni naai. Danyuriba Naawuni chɛ danyuriba, danyuriba, danyuriba Naawuni chɛ danyuriba. Ayi ye Naawuni chɛ danyuriba, danyuriba, danyuriba Naawuni chɛ danyuriba. Bɔ ka a yɛn niŋ ma? Danyuriba Naawuni chɛ danyuriba. O ye Naawuni chɛ danyuriba. Naawuni ti yɛn yiɣisi dunia, ŋun yiɣisi dunia zaa ka chɛ ti danyuriba naŋgban yini. Naawuni chɛ danyuriba, danyuriba, danyuriba Naawuni chɛ danyuriba. Dunia ti yɛn yiɣisi, ŋun kum paɣ sabila zaa ka chɛ paɣ chɛhi, ka ti danyuriba ŋɔ mali kpe. Naawuni kum danyuriba, o chɛ danyuriba, Naawuni chɛ danyuriba. Dunia ti yɛn yiɣisi, ŋun yiɣisi muɣili kam ka chɛ ti danyuriba noli. Naawuni chɛ danyuriba. Buɣila n-daa yɛliya ni zuŋɔ alisumba ka dunia yɛn yiɣisi. Zuŋɔ alisumba yee, dunia bi yiɣisi. Ya buɣila n-daa yɛliya ni zuŋɔ zimba ka dunia yɛn yiɣisi. Buɣila ŋma ʒili ka ni chaŋ n chaŋ ti ya. N chaŋ ti ya. Buɣila n-daa ŋma ʒili ni Naawuni ni dunia yɛn yiɣisi ka dunia yi ni bi yiɣisi buɣila yi ti tuui o dunia yiɣisi maa. Naawuni chɛ danyuriba, danyuriba, Naawuni chɛ danyuriba. Naawuni kum yɔŋɔ zaa ka chɛ ti danyuriba. Naawuni chɛ danyuriba, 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 Naawuni chɛ da, Oyiye, Naawuni chɛ danyuriba, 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 Naawuni chɛ danyuriba. Buɣila a daa yɛla ni alisumba yi paai ka dunia yɛn yiɣisi ka shɛba zo ka ti niŋ danyuriba, ti ni mali ti danyuriba naŋgban yini n-yɛli ni danyuriba dunia ti yɛn yiɣisi gba. To niri nyu dama ka taali dama a ni yɛli yɛlimaŋli. A yi nyu dama a ku su so nyaaŋa ka ti yɛlila a yɛlimaŋli ka nyin m-bahi kai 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 wai ŋuni n-lee lum ŋɔ bee n-lum ŋɔ bee n-lum ŋɔ kai doo bi o nyɛma Naawuni zuɣu da kpahi na bɔŋɔ dam nuu na bela nya m po m ba m po Naawuni m po guni bilɛma m po guni mahimba m po dungu naa biɛhinli m po dungu naa Alhassani m po dungu naa Yakubu ni chaŋ ti nyu Naawuni Naawuni kum dunia zaa ka chɛ ti dam nuu maa. Buɣulana Buɣulana zuŋɔ dahi bo eh buɣulana ye zuŋɔ dahi bo buɣulana ye zuŋɔ dahi bo ye zuŋɔ dahi bo kara ya ni bonda ka dunia ya yisi hey A ku tooi jɛfiri. Yi n jɛfiri. A ni nyɛla vuri naɣa danyuriba zaa n kpi. N nyɛla m bahi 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 n daan ti tarili. Yi ŋɔ ni ku fahi shɛm maa, chɛ a fahi lala. Wai! Yi ŋɔ yɛn fola a naɣa amaa n kpi, m mi ku kpi. A daa yɛmi ni bɔndali ka dunia yɛn yiɣisi ka a yi naai zumba ka zuɣu a zumba ŋɔ maa. Man ku bɔri ni a chɛ ka zuŋɔ zimba ŋɔ maa ka dunia yiɣisi ka n nya. N ŋɔya. Ya chɛ ka dunia yiɣisi. A tɛha n yɛla. Yaha n dunia ka n nya a buɣila, m bɔri ni a ya ka dunia ka n nya. Kaman gba n-daa chibi n zuɣu ni dunia maa yiɣisi. A noli ni ka ti daa wum li. Yi ni daa wum li n noli ni ŋɔ maa yaa, man gba daa wum li mi shɛli polo. Domi dolodolo nim ŋɔ maa, dolodolo nim ŋɔ n-daa ni zuŋɔ ka di dunia ŋɔ n-yiɣisi Ankara polo. Kaman tɛha ni di yɛn paai na ka gba nyu bara zaŋ bahi n-tima ŋɔ, yɛn gba ni di yi yɛli Dagbaŋ mi ni tahi ŋa daliri dolila lala nira maa. Man gba di yi buɣisi kpe cheechi nim maa ni ka di niŋ laa, a nya o, n tima bi kpaŋsi pahi. Ka di ti niŋ ka di bi niŋ ŋɔ maa, n nyɛla m bahi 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 n-daan ti tari a mi a kpɛna ka n tɛhi. Oo, buɣilana a kpɛla cheechi bee o? Buɣilana a kpɛla choochi bee o? Ka ni buɣilana nya a mi nyɛ buɣilana choochi ni ka bɔ a bɔdiri hal ti wum la yɛtɔɣa nti yɛli ni dunia yɛn yiɣi ka yi ŋɔ zaa zo ka chɛ mina ka a bi chɛ ka di ku fo. Buɣilana chɛ ka dunia yiɣi zuŋɔ bu naɣila dunia maa ku yiɣi buɣa di simba. Buɣilana dunia ŋɔ yi bi yiɣi Naawuni zuɣu nyini mi ŋuna ni yiɣi a zuŋɔ. Yaa yiɣi yiɣi dunia. Buɣilana yaa yiɣim dunia ye. Buɣilana yɛm a yɛn ni dunia ni yiɣi yiɣim dunia maa ye. Amaa n yɛli maa n kuliya. Naɣa mi ti yiɣila dunia maa ka m baŋ ni ti ni baŋ ŋɔ ti bi ŋɔ. ŋmari shɛm. A kpɛma maa n-doya ba, n yɛn ni ŋmari li shɛm. Shɛba ŋun nyɛ a buɣila. Huuwa! Yi tɔbuɣa ka n ti bom bahi maŋ zuɣu ŋɔ. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Huuwa! Ka. O inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Zaɣi naa doro maa nyɛ. Di kuri lala, di kuriya lala. Nyama, a nyɛ ya, a nyɛ binshɛɣu binshɛɣu din niŋ Naawuni din niŋ chiyaama kum tahali binshɛɣu din niŋ chiyaama kum tahali di zuɣu paɣiya suɣuri dambu m-bala dambu m-bala paɣiya suɣuri niŋmiya suɣuri. Ŋun sɔɣi ka o yina, ŋun kpi ka o neei, ŋun na bi kpi ka o bi lahi kpi, ŋun ka paɣa ka o bɔbi paɣa, buɣila dee ŋma shiri ni dunia yɛn yiɣisi ni zuŋɔ zimba. Ka m bɔri ni yina ti yɛliya ka sokam baŋ ŋun sɔɣi ŋun yimna, ŋun kpi ŋun neei maa, dunia bi yiɣisi zuŋɔ alizimba, dunia bi yiɣisi ya zuŋɔ alizimba, dunia bi yiɣisi ŋun sɔɣi ŋun neei maa, ŋun kpi ŋun neei maa, ŋun sɔɣi ŋun neei maa, ŋun kpi ŋun neei maa. Buɣila ŋma ʒiri yee, buɣila ŋma ʒiri ni zuŋɔ alizimba ka dunia yiɣisi. To zuŋɔ alizimba maa m-paaya nyin buɣilana ŋuni n-nyɛ a? Eeh! To dini yɛn bela yi ŋɔ nyuri ti dam, di yi pa dam nyuribu zuɣu Naawuni naan ku nam dunia. Dakola so dakoli yee, dakola so dakoli eey, yi ŋɔ nima dakola so dakoli yee, kahiŋgu so dakoli, buɣila daa di zuŋɔ zimba ka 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 dunia yi to dunia ni bi yi ŋɔ maa buɣilana bɔri ni maa a yi bi zuŋɔ alizimba ka dunia yiɣisi. Doli gbubi ʒiya ba kai kama ni dubu chɛ tooni ka labiri nyaaŋa zoli balindu zoli balindu zoli balindu zoli balindu zoli balindu balindu zoli balindu dubu chɛ tooni ka labiri nyaaŋa. Danyuriba so vanyuriba bɛ so vanyuriba danyuriba so vanyuriba dibo vanyuriba so vanyuriba bɛ so vanyuriba danyuriba so vanyuriba kaŋdi so dakoli yee dakoliba so dakoli dakoliba so dakoli yee kaŋdi so dakoli dakoliba so dakoli yee. nini nya. Ŋuni doli bɛ yaya, ya doo bɔri ka o nini nya. Ŋuni doli bɛ yaya. Doo ŋun bɔri ka alizumba dali paai. So n-ku yi dunia, doo bɔri ka o nini nya. Doli doli bɛ yaya. Ya doo bɔri ka o nini nya. Doo bi doli bɛ. Oi, alaka yi ŋɔ ni ŋɔ n-ti lan labi. Oh, ti yi ŋɔ danyuri piŋgi maa m-bala. Hey! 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 Ni ningbun buba buba ŋɔ ni wai yaa ku fuɣim ya yi noya. Dabiɛm ka yi zo ka zuɣu maa ye yaa ku fuɣim ya yi noya. Nɛma buɣila n-daa ŋma shiri ni tiŋgbani ni. Ni dunia yɛn yiɣi n dunia ŋun pola ti yɛn yiɣi. Doya ma, doya ma ka n chaŋ doya ma, yɛlima do ma na. Kamira, kamira. Selma, Selma, Selma. Lɔkima, lɔkima, lɔkima. Lɔkima, lɔkima ʒini. Lɔkima ʒini. Shɛya. Tiŋna. Shɛmiya. Tiŋ. Shɛmiya na ye. Tiŋna. Shɛmiya. Shɛmiya. Ipa maa. Nyama yi so dabiɛm pam shɛmiya. Tiŋna bɛ a. Nyama tiŋna shiri ka buɣila naa ŋma ti binshɛɣu. Alhamdulillah. Ŋun la ai ya ti paɣa Naawuni. N paɣa Naawuni ka pun vi. Afa chɛli ka chɛ o ti yiɣi o danyuri bia ŋa m-bala nyama o so ku nyu dama ŋma kuli fo bina niŋ o kama. Ee ai nyama yi fo bina mi so yin chaŋ chani shɛli. A chɛma n-ŋmari shɛli. Ŋun ŋmari shɛli. A bi nyo nyuri fo balli ni bɛ ka. Nyama n yɛn tɔɣi di dolila di doli nyiri fo lihila yili zuɣu. Tiŋna ganga ti kpe buɣila ŋma shim nyama tiŋna Naawuni chɛla a ni chaŋ maa a yaa koro maa chɛmi ka a yɛli a yaa koro maa ti chɛmi ka nyɛ tiŋna kalimi ka ti kpe ganga ti kpe buɣila zaa buɣila ka faa yɛ yɔɔ ni labina a yɛ ni yiɣisi dunia bi yiɣisi ni buɣila la nyɛ naɣ yɛn kpi buɣila na yɔɔ ni labina bi labina bi labina yɔɔ ni labina bi labina bi labina yɔɔ ni labina nyɛma tiŋ naa ka mali jɛma buɣila ni tiŋ naa mirim buɣila na mirim buɣila na maŋ ŋuna tiŋ naa naa ʒini ai nyɛma ʒini buka ai Buɣila tiŋ naa nimbɔɣu ni tuumba ka daa lee tum o maa. Salatu ala nabi karim. Ami. Sallallahu alaihi wasallam. Ma Naawuni deei ti suhigu salchi. Ma Naawuni wuhi ti yɛlimaŋli ka chaɣ ti doli li. Naawuni yihi ti ka chɛ ʒilinsi, ka chɛ yi chandi ŋɔ maa zaaha. Di daa wuhiri ma mi kaman ʒilinsi chandi ka yi daa chaŋ maa. Domin yi chandi maa, n daa doliya hal ka yɛtɔɣa ti wuhiri ni buɣilani n-yɛliya ni dunia yɛn yiɣisila alizumba dali, ka n walinya n-walinya ti chɛ. To di zuɣu yi mi ni labina labiri shɛli ŋɔ maa m paɣiri Naawuni pam ni n labina labiri shɛli ŋɔ maa. To di zuɣu n duuma Naawuni dolisim ti, Naawuni dolisim ti. Nyama a nya dunia yiɣisibu yaa, vuhirigu n-kani, vuhirigu n-kani, di bi niŋ mi n-kani ni tooi baŋ dahin shɛli dunia ni yɛn yiɣisi. Ninsal n-ku tooi baŋ dabisi shɛli dunia ni yɛn yiɣisi. A baŋsim yi bɔra din be ka wula, a tabibi yi bɔra din be ka wula, a ni bɔra nyin kpam ma ʒina binshɛɣukam n-du zuɣusaa n-kpe tiŋgbani ni, a ku tooi baŋ dunia ni yɛn yiɣisi dahin shɛli. Dinzuɣu ŋɔ maa zaa di kamina ti du n-tam jahilinsi zuɣu. Dini ka ti boli ʒilinsi. Zimsim ni bumbɔn ni ka bɛ daa zaŋ li niŋ. Ka yi zaaha ka yi dihi tabili lala ʒilinsi maa din nahim ya hal ti paai shɛli polo ti ni ti ʒiya ŋɔ. Afa naa n-deei suhu. Buɣulana, a ni nya ŋɔ, a ni chaɣ n-di shɛli ŋɔ maa, di tuya laa? A ni ti nya ka naa be tiŋ ni ka tiŋ maa viɛla. Afa m-bɔŋɔ, buɣulana m-bɔŋɔ, naa m-bɔŋɔ. Ni danyuriba. To, ni danyuriba. Ni dagɔra. Ni dagɔra, to. Ka a ni yihi, a ni yɛli ma yɛtɔɣa, a ni boli ma na, a ni daa kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ka ti doli li maa, nyama a ti chaɣ n-di vi shɛli. A ni ŋɔ di viɛli lala? Bɔ ka a daa lee nya? Naa, naa, naa Yesu. Cha. Naa yɛn sɔhimi ka chɛ ma m-buɣila n taali. Bɛ mi binshɛɣu kam din niŋ ŋɔ maa tiŋ naa, man buɣila n yaari yaɣili ni ŋma ʒiri. Domi Dagbaŋ puli ni sokam mi ka buɣilana ŋun nyɛ ŋun yɛri ka di zaana. To amaa yu duu ti yaɣi di mali barina. Dolodolo nim ŋɔ maa bɛ noli ni ka n daa daŋ wum li ni dunia ŋɔ maa ni yiɣisi. Bɛ ni wum li bɛ noli ni ka n kuna ti tɛhiya man gba ni di yɛli zaŋ ti ya ni dunia ni yiɣisi tiŋ na. Di yi ti yiɣisi man saha man buɣilantali maa di dulim maa. Yɛn buɣilantali maa di nyɛla yaa zali maa. Di saha bɛ yɛn ni buɣilan yaa ka zara yɛli ni dunia ni yiɣisi ka a ti shiri yiɣisi. Ka n ti yɛli tiŋ naa ka di bi niŋ ŋɔ maa. Din bi niŋ ŋɔ maa n tɛha zuŋɔ dabisi muna dibayi m-bala. Bindirigu bee kom di bi lu noli ni. Di ku bahi shɛli a mi ni vaya yina ti bilisi bilisi ka chɛ. Man ku parila n dam. Man ku parila n dam. Tiŋ naa chɛ n taali. Taali maa yi yɛn chɛ, naɣila a bola zaɣ yini naa. Tin daa a ku yɛlila a yɛtɔɣa ŋɔ maa ka ti chani ha, afa m-bɔŋɔ ŋun daa pahi zaɣiyirina daa pahi o zuɣu ka ti chani. Ti ti yɛn wumla kum maa ni kuhi nyaaŋa ka ti dolina ka ti nyɛla bɛ ni ʒi ŋun kɔbili ni. Buɣulana n-ku o. Zuɣu naa kpimi. Nyini n-ku o. Tiŋnaa mani ko n-suhi shɛm, Naawuni tahimi ti yaannim tooni. Tiŋna naa n-di suhigu. A yɛn zaŋ na kpimi maa, pɔi Naawuni n-ku o. Pɔi Naawuni n-ku zuɣu na, nyini n-ku zuɣu na. Di ni nyɛ Naawuni n-ku zuɣu na, zuɣu na naan kpila ya ŋɔ. Amaa nyini buɣilan n-ku o. To amaa tiŋna, n yɛn suhimi ka yɛla yi ni yɛn nya lahaʒibisi n-kanna. Dam nyubu n-yɛn ni dam ŋun yɛn nyu ni daba loori na. Taali ŋɔ ŋun be di dɔŋɔ ŋun be N saɣiya chɛ ka kana ka. A nyɛ ninsala ti zaa ti ni chɛ ka doli Naawuni. Ti ni chɛ binshɛɣukam ka doli Naawuni na gaŋ maa. Dama a nya musulinsi din zaŋ ti na nti zali luɣ shɛli polo ŋɔ maa, di wuhirila ninsal kam zaa ha a ni yɛn be shɛm ka sa paai Naawuni ka ku be kasi ka o zaŋ a niŋ alizanda ni. Nyama! A nya ʒilinsi, ʒilinsi di bi viɛla. N zo Naawuni kum ti ka chɛ ʒilinsi. Ami nyama garima di chɛ ka dabiɛm. A yi kana ti lihi hali kaman o ni niŋdi shɛm ŋɔ zaa, di zaa di bi simsi ni di be biɛhigu ni. Dina ka zaŋ puri yina din kana pahi yi ŋɔ kparibu ni kɔriti ni mi yaɣa. Buɣila ni ʒiya. Buɣila ni pa ŋun daa ni Buɣila ni ʒiya. Buɣila ni m-bɔŋɔ yi. Sarchi naa dihi so. Sarchi ka bɔndali. Ai, di lan bɔhira. Ai, yin ku nya taba maa bala, din ku taha na, din tuhi na. Di lan bɔhira. Din ku ʒiya na, din ʒi o na. Daa buɣila n daa yɛli yaa man niri na shee n-sheeli o yiŋ pɔi ka naan paai n yiŋ. Buɣila n daa yɛli ni dunia ni yiɣisi ka n yɛli ya wula? Yɛl so n-ku tooi baŋ dunia yiɣisibu di yi pa Naawuni kɔŋko ŋuni n-daa nam o dunia. Di zuɣu ŋuni n-daa mi dahin shɛli o ni yɛn kpabi o tiŋgbani. Di pumpɔŋɔ yaa, buɣilan o tum ti chuuta pam. Ni nyɛ ni o tum ti chuuta ŋɔ maa, o ni daa yɛn ni damli maa ni dam ka n zaŋ pa ka ti zɔra ni n filaani. Ka a niɣi. Zuŋɔ n filaani maa daa doli ma ka n yɛn yɛn bi niŋ yɛda o zaŋ niɣi maa mini binshɛɣu kam n kuli ma o ya. Zuŋɔ o zaŋ niɣi maa o zaŋ niɣi maa ku n kuli wɔɣi duɣu wa ka n zaŋ paɣa ka ti chana ka n paɣa maa ti lu soli ni n kpi n lɛbi ŋun kani ka chɛ ma. To man ni kanna ŋɔ man kanna mi ni m puɣisi ti nya yaa mi bɛ ni daa yɛn ni ti ya ŋɔ maa din yiɣisi ŋɔ maa di yiɣisiya bee? To di nyɛ n kana ti nyɛ wɔɣirili ŋɔ ka o deei ka o ku be n-yɔri vuri ginda, ka m baŋ ni buɣulan daa yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di bi niŋ yɛlimaŋli, ka o taɣi ma ʒili ka ti kana ti yɛli ma ni ni gba ni di ni paana. Buɣulana bo ka daa nyɛ ka ni ni dunia maa yɛn yiɣisila alizuma dali dom la ka daa yɛli ti Lala biɛhigu ŋɔ maa ni hali ka ti be ka zaɣ yiri na ti ku ŋɔ nyɛvili. Lala o mi bola n yi da n-tima ka chɛ n ka ni niŋ shɛm yaha. Zuɣu na la. La ilaha illallah. Ku fomi. Buɣulana. Ka daa nyɛ bɛ nya dolodolo nim n-yɛli ka a zaŋ niŋ yɛmaŋli. Buɣulana. Dolodolo nim n-nyɛ ti. Buɣulana. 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 Bula ka n bola maa. Hey! Bu yɔbu! Bu yɔbu! N zuŋɔ ŋuna a mi kalli. Bu yɔbu! N po Naawuni zuɣu ka bi labisi a nyɛ ni kom paɣ so ŋɔ. Naawuni zuɣu paɣ maa yɛtɔɣa zuɣu m mina bala ka so kpi paɣ maa zuɣu. N kpi ka laa. Naawuni zuɣu a yɛli bi viɛla. Shɛji nyɛ zuɣu maa a niri a buri taara buɣim. A nyiri fɔna Naawuni zuɣu zuɣu nyiri fɔna o guti la. Shɛji nuwula. Ta tuwa ka baga ni tila ka fo ʒiya. Dagbaŋ kpam n yɛliya ni so nuu n-kpiri maa ni so ʒɛri a gba a bi bo. Di zuɣu din niŋ shɛm ŋɔ maa, pumpɔŋɔ yi pa baŋ a ni buɣilan ŋun mini o tuma ŋɔ maa zaa di yɛlimaŋli ka di ni m-bala. Amaa dam ŋun nyubu yɛlimaŋli beni bɛ bo? A dam ŋun nyubu yaa, dam ŋun nyubu na kuli daai li baɣili ka ti na yɛli yɛtɔɣa pɔi. Kai! Bafa! Yi so bo ka zuɣu tumdila? Ku zaŋ binshɛɣu kam shee suhir o. Man daa pun pahi, n daa pahiya suhir o pam. Yi ni daa zaɣisi wumbu maa, din chɛ ka n gba kani ya ni. Man ni daa kani maa n-tahili, ti daa naan wum. Man ni chaŋ ti nyu bɛ dam. Zani ma, bee ku yɛn yɛli yɛtɔɣa ka n yɛn naan chaŋ ti nyu dam maa. Ma dam maa ka a pun nyu n-ʒiya maa. N bɔrimi yaa ni n chɛ yi zaaha m-bɔri ni yi labina musulinsi daadiini nti gbaai li viɛnyɛla. Ka chɛ dam nyubu. Ka chɛ dam nyubu. N ku chɛ dam nyubu. Nyin ŋuna ni Nyin chɛli dam ŋɔ nyubu. Ŋuna n-ku chɛ dam nyubu lifa. To chɛla chɛli chɛli nyama ti di wahala pam o. Di bi simsi ni ti yɛn yɛli tab yɛtɔɣa maa ka lan yɔri vuri ŋɔ maa. Maa maa maŋ ka n yɛli a yɛtɔɣa ka ti a di. Tɔɣi ma ka kpɛma. A yɛ dunia dam ŋɔ yaa? Naawuni zuɣu ka n yɛli a ka dam. Ka yaɣi dam lan be? Anabi maŋmaŋ yɛli ti mi ni chiyaama ti ti kpe alijanna ni da shɛli be alijanna ni. Nyin ŋun bi nyuri dunia ŋɔ dam, a sa paagi alijanna. Lala dam maa, nyama, dini n-nyaɣisa ka tom be ka shiri, n-tom be ka bihim. Hal di ŋun gba a be n-nyuli gba ka di bɔɣa kaman bushɛm. Anabi ŋun yɛli li. Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka bɔri ni a yi ni chɛ dam ka. Wumma! Ma maa maŋa, Naawuni zuɣu ka n yɛn yaa, nyin lee ku zani zuŋɔ n-chɛ dam nyubu zuŋɔ, ka kpi zuŋɔ. Naawuni yɛn chɛla a taali zaaha Chiyaama dali ka a sa nyuri alijanna ni dam maa. A dam be alijanna ni ŋuna? Ah! Lifa dam be alizanda ni? N yɛn yɛl a mi, a ti sa kpe alizanda, a yi subi noli ŋɔ nyu dam, a ku lan labi N bɔri ni a ku yɛli ni dam be alizanda puuni. Dam beni. N chɛ dam nyubu duli. Mani n-yɛli. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Pumpɔŋɔ mi zaa wum o ni yɛli maa. A nya mani, yɛlimaŋli ŋuna da shɛli din na be n ni ka n laɣim ŋɔ zuɣu, amaa n lan yu Dam yiŋa tiŋgbana din gbaai ma. Maa ni ʒiya o biɛɣu ku nyɛ ka n nyu kom din lɛla dam di zuɣu din yi. A mi ku chɛ daŋ ŋuna a kpɛla alizanda maa. N chɛ dam. Domi nyama a chɛ ʒiri, n chɛ zina, n chɛ tuun biɛri biɛri maa zaa a bi yɛn tum tuun bɛ shɛli. M be di ni. A ku chɛ dam maa di naai maa a bi yɛn niŋ li. Di zuɣu chɛliya ka ti labina nti gbaai musulinsi ti adiini. Ka so ku be shɛli polo ka yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di mali ti nahindi tiŋgbani ŋɔ ni. Di zuɣu buɣulana o ni ʒiya ŋɔ maa, o pa yolila tɛm ʒiya maa. Di zuɣu man mimi ni dam ŋɔ ni niŋ tuuba ŋɔ ni ku yɛn ni o ni chɛ dam ŋɔ. Ŋun dee chɛ dam, Naawuni gaafara buɣulana gba nyɛla ŋun yɛn chɛ binshɛɣukama zaaha ka labina ti gbaai Naawuni. Di zuɣu chɛli o taali maa. Salichi ni ku yɛri ŋɔ maa, a ninni ka n yuuna. To di zuɣu chɛli o taali pa ŋɔ, m manima. N gba chɛ o taali. Ka ti zaa labina ti gbaai ti Duuma Naawuni. Ami. Ka sa kpe alizanda, ka so ku ma ti ʒiri. Yɛlila ŋumbɔŋɔ. Malfa, adiini ŋɔ maa zuɣu n gba chɛ o taali. Ami. Naawuni zuɣu adiini ŋɔ maa zuɣu n chɛ o taali. Afa bin sa ti yɛn suhu deei ti zaa la zuɣu n gba chɛ o taali. Jazakallahu. Ami. A gba chɛ o taali. N chɛ o taali. Allahu. Jazakallahu. N gba chɛ o taali. Jazakallahu khair. To di ŋuna. N gba paɣaya. N gba paɣaya. A gba chɛ o taali. Man chɛ o taali ka chɛ dam nyubu mani. N chɛ o taali ka chɛ dam nyubu dunia ŋɔ hali ni alichuuma. Ka puhiri jiŋli. Ni puhi. Tɔri naam maa. N dee puhi jiŋli ŋɔ di naam maa. Ami.